Direktamente despues di Mundial, FIFA a saka su ranking di luna di yüli. Hulanda ta e selekshon ku a dal e stap mas grandi riba ranking, subiendo for di number 5 pa number 3. Nos tin Alemania number 1, ta sigui Argentina, Hulanda, Colombia, Bélgika, Uruguay, Brasil, Spaña, Suisa, Fransia, den e promé 10. E paisnan di CONCACAF: Merka ta number 5, Costa Rica number 16 i México number 17. Meresidamente nan tur tres a subi altu riba ranking di FIFA. I Brasil Taekwondo Stichting ta sigui ku su training di vakantie. Pa último aña, Brasil Taekwondo Stichting ta trahando hopi serio i partisipando na diferente kampeonato internashonal. I mirando ku tin diferente kampeonato den luna benidero, training ta sigui den vakantie. Por mira, e mucha di diferente kategoria ta sigui training ku e mesun entusiasmo. Esaki ta e grupo ku ta bai tin par ku ta bai TK5 Kòrsou, tin bai ku ta bai Argentina, tin par ku ta bai Costa Rica i un par ku ta bai Amérika. I nos a kuminsá prepará tambe pa un otro TK5 na febrüari otro aña. Ta tres team. Chikitu, mediano, grandi. Un pa 12, 12 ves 4, 5 pa 17. Nan tur aki nan ta train, ta bezig train vakantie, pa nos kuminsá ku preparashon di adelantá, pa despues no bai tin ningun problema den e siguimentu di dia, no? Bo ta mira ku e training adelantá un ayudo grandi, bo ta mira ta dunando resultado? Si. Mas, sinceramente, nos ta bezig, ke men, nos ta full aña bezig. Pero, ban bisa, si nos stop, o, o nan nan bira floho, nan, osea, e ta un, komo un jump start, o, pa mi kuminsá. A mas aki hopi bon pa nos sigui na vakantie, so nan ta kere den e moveshon kaba. E ke men, ora mas ku nan train, mas nan ta progresá bai dilanti. I e plan di training, kon ta hinká den otro? E, mi tin, pa e evento aki, mi a traha un plan spesial. Pasobra ben kada siman mi tin algu nobo. Mas siman pasá, m'a hasi hopi speed, hopi kos lihé, skòp lihé, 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 lihé. E siman aki mi ta bezig forsa, asina ke men hopi formashon di kurpa, hasi push-up, set-ups, hopi formashon di bulamentu, plyometrics, tur esei envolví huntu mi tin ku skòp aden tambe. Pero no skòp lihé, pero skòp tuma bo tempu i skòp mas duru ku ta posibel den kada e sinku skòp nan ku mi ta duna nan. Bo ta bai laman tambe, no? Si, riba djasabra, e training ta varia, tin biaha djasabra nos ta keda pa 3 ora, òf nos ta 3 ora pafó na Cerro Colorado, òf nos ta na Baby Beach ta train riba santu. E ta mas tantu ora, mas mesmo, nos train riba beach ta echt pa forsa. Awor nos bai pa kore echt e kondishon i resistensia. Konta ku bo ta mira parti ei, ta dunando su resultado? Si, ora, mane 2, 3 siman pasá, nos a bai train riba beach, anto mi ta wak e diferensia kaba entre forsa kompará ku por ta 4 siman pasá ku 5 siman pasá. Hopi por ta 20% a subi un tiki mas riba speed, forsa i kondishon. E mucha nan dedikashon, me kon ta? E ta hopi bon, paso hasta den vakantie me nan tin mesun smaak ku nan ora nan ta bai skol, ke men dedikashon te hopi mes. I bo mes komo esnan ku ta yuda nan, bo ta kontentu, e direktiva tambe ta pará full boso atras? Si. Ku e direktiva te, semper tin sosten direktiva, semper semper nos te, nos ta hasi tur sorto di kos ku ta posibel pa hiba mucha nan afó i pa representá Aruba. Tambe tin un bon kooperashon entre mucha nan mes i direktiva i abo komo trainer. E kooperashon ta hopi bon. E semper ta asina, semper nan tin ánimo, semper ke tin bia nan tiki fastidioso, tin bia, tin bia ya nan ta mucha, smaak no t'ei, pero tòg nan ta bin, nan ta hasi nan best. Bon, esei ta mucha di Brasil Taekwondo Stichting ku ta kontinuá ku nan train ya ku nan di diferente kampeonato nan por esei ta bon, mi ta bisa ku nan fria, despues bolbe kuminsá di nobo. E ta keda mantené nan den running pa e kampeonato nan ku ta na kaminda. Ronnie?